سيرتا جيم أرينا، أول حدث جمع محبي ألعاب الفيديو بعاصمة الشرق الجزائرية، حيث تمكنت مجموعة ديجيتال أنيم من تنظيمه. هادي موالفين حنا نورغانيزيو le Cirta Comic Conference، خاطر هادي اورغانيزا le Cirta Game Arena اللي هو normalement un événement كان normalement يروح في 2020، mais مع ال report تاع CCC، du coup لونسينا l'événement اللي هو un événement gaming يكون فيه شغل يبازيو على ال gaming، mais شغل شوية اوتاكو comparé لل CCC اللي هو بزاف اوتاكو وشوية gaming. وهذا l'événement بربي ان شاء الله راح يولي saisonnier، تسمى chaque saison يكون فيها événement ان شاء الله. وراح يطلع بربي ان شاء الله une Algerian Pro League ب la licence تاعها، ب les jeux، ب les cash prizes ملاح et tout. هذا وقد عرفت هذه التظاهرة كذلك مشاركة الكثيرين ومن مختلف ولايات الوطن. والله احنا جينا من Alger، جينا هنا في هذا l'événement في قسنطينه، donc c'est le CGR CGA، donc Cirta Gaming Arena. حنا voilà عندنا les stands تاع tout ce qui est culture otaku، K-pop، les jeux vidéo، سما tout ce qui est avec le thème تاع le CGA هذايا. حنا نبيعو des accessoires، des stickers، des autocollants مخدومين handmade. Les accessoires تاعنا sont plus côté otaku، plus côté gaming، جميع واحد intéressé ب la culture populaire en général. ثاني كيف كيف côté تاع les stickers، نخدمو des stickers اللي هما des autocollants ثاني handmade، côté otaku، bad gamer، metal، tout ce qui est culture populaire. تبقى هذه التظاهرة فرصة لمدمني هذا المجال لتبادل الخبرات وتحسين القدرات الفردية لكل واحد منهم.